Ok, danas kuham sa Branom iz Dubioze kolektiv, koji nam nije samo donio ovaj antizaseravanje samoga sebe, dubiozin kit, nego i pastu iz njegovog mjesta Zabrđa, u prijevodu After Hills. I drago mi je da je tu neko ko može da odradi ovaj dosadni dio pripreme sastojaka dok ja rokam. Sastojci su bukovače, tikvice guljene u ove štrafne, bijeli luk, rukola i travnički sir smrdo. Pripremimo sastojke i skuhamo pastu koja je također iz Zabrđa i pržimo u boku redoslijedom bukovače do prvih tehničkih problema. Bijeli luk, dodamo malo dimljene paprike, tikvice i kad to prepržimo napravimo pauzu. Dobro, vidim ja da ti imaš svoju rakiju, a ja nemam, ne moraš da sam... Na kraju se u to rokne tjestenina i voda u kojoj se ona kuhala i na kraju rukolu i travnički sir smrdu. I lagano je vrijeme da se to sve posluži. Postoji se ona zabrđanska, ona čumurka treni. Vok daje onu notu čumura, Ko? Zabrđa, ona zraku što sam se... Ovi zenice imate iskustvo sa tim, znate kako tu napraviti. Ne znam vodat po ovom čistom zraku. Ovom čistom žaku, ja se izbezobim. Naravno, ni Brano kao ni svaki gost u mojoj kuhinji neće biti pošteđen svog dijela posla.